Lulani isandla senu kuye. Akekho emzimbeni lo mntwana. Sakhe singithinta, ngizwizwi lakhe likhuluma, sengiyakholwa futhi ngiyazi impilo yami ayisoze ifane. Senamini. Benizomenzani? Somthatha. Nizomthatha. Nimthatha nimisaphi? Niya naye kuphi? Niya kuphi? Niya kuphi? Dedela. Kuphi? Ekudeni. Ningambuyiseni njengamanje. Uyabuya. Uyabuya. Ngithi uyabuya. Jesus. Be free. Akabuyele esihlalweni. Shela uJesu isandla. Phakamisela yena. After today, my life will never be the same again. Ngaphuma lapho. After today, Emboy. Angizwa? Emboy. Emboy. Eh, Kwenziwa nemboy. Boy, Emboy. Nenza nemboy. Sithi siyambulala. Niyambulala. Yebo, Nisuka kuphi? Suka khona. Nisuka kuphi? Lembo. Emamboni. Yebo. Nisuka emamboni. Yebo. Nizomenzani? Sizombulala. Nizombulala. Ye, Niyini nini? Nimfake ini? Isipoko. Isipoko. Yebo. Nisilanda phi lesipoko? Sisuka khona le Kuphi le? eMamboy. Emamboni. Ye, Nimfake isipoko. yebo. Sizombulala. Ye, ufuna afa. Eh? Ufuna afa ngoba uhlala unendoda. Nifuna afe ngoba unendoda. Yebo. Ubani wena ombulalayo? Mina ngonga Uyi ngubani wena? kago. Khiphani lesipoko senihambe naso. Sheshani. Khipha lesipoko sakho. Ayiphohlele kena. Khipha. Shesha. Shela uJesu isandla. Phakamisela yena. Lulani isandla kulo bhodla bamfake. Uyaphuma la kuyi. Uyaphuma. Ngeke. Ngeke lena simele. Angeke. Ngeke man. Ngeke man, hey. Angezwa. Hey, nganishaya nonke la mina. Hey. Hey. Angezwa. Angezwa. Shaya mina. Hey, mani mina. Angizwa. Nimfakeni. Bhekani la mehlo akhe ukuthi athusa kanjani. Bhekani la mehlo akhe ukuthi kanjani. Yini igama lalesilwane? Yini igama lalesilwane? Yini igama lalesilwane? Ngithi yini igama lalesilwane? Bhekani la mehlo akhe. Bheka nalesandla. Bheka lesandla. Niyaphuma la kuyi. Niyaphuma la kuyi. Niyaphuma la kuyi. Hayi man. Yona Ndlovu Hey wena. wena man. Hey. Hey wena. Hey. Hey wena. Ngizokubulala mina mfana wami. Uzongibulala mina. Hey. Uzongibulala. Sondela mfana wami, uzobona mfana ngizobona imhlola ngaya. Uyindoda noma isilwane wena? Hey. Uyini? Uzokwenzani wena? Uyindoda noma isilwane? Eh? Uyini? Ufuna ukwenzani? Uyini wena? Wozala ngizokukhombisa mina amaswidi. Uzongikhombisa amaswiti. Yes. Unamaswiti wena. Hey. Hey mina mfana wami kade. Uyayibona lento ukuthi bamfaka izilwane lo mntwana. Baningi abafaka izilwane njengaye. Kodwa namhlanje ziyophuma ngegama lika Jesu. Jesus. Ningamadoda noma ningabafazi nina. Hey. Hey, hey wena. Hey. Ningamadoda. Hey. Hey. Lulani isandla senu kuye. Jesus. Angizwa. Hey. Why? Yeyi! Ah, sengiyasaba maye. Ah, suwenzani mfethu ngathi ngiya mfethu. Ah. Angizwa. Ah, mfethu. Ah, mfethu. Ah, Awu mfethu, oh, mfethu. Sasingixolela phela. ngikuxolele. Yeah. Bozomenzani? Ulengalela Bozomenzani? ngifuna ukungibulala wena mina. Hey. Umngani wakho isihlobo sakho uyini la kuyi? Uyini la kuyi? Memeza. Umfakeni. Bantu abafile noma izilwane umfakeni. Into umfake yona. Umfakeni. Angizwa. Umfakeni. Wena. Ah, wena Ndlovu ngeke phela. Angeke. Ah, Kade phela. unombuzo eminingi phela wena. Yeah. Yana ndoda engayazi. Angidedelani nini? Dedelani, shayela ndoda lengayazi. Yeah, wena Ndlovu. Yeah. Yeah, wena Ndlovu, Nkosi yami. Wey! Lula izandla ngoba nayiphuma le nto ingangena nakwena. Sheshe uhambe. Wow! Sheshe uhambe. Oh, uyangibulala. Uyaphuma la kuyi. Oh. Ngithi uyaphuma la kuyi. Angikuzwa. Uzophuma. Phuma right now. Right now. Shesha. Shesha. Sewuphumile. Uyakuphi? Uphuma uyakuphi? Ngisuka khona. Usuka kuphi? Angikwazi. kuphi? Angikwazi. Usuka kuphi? Angikwazi. Usuka kuphi? Angikwazi. Shesha uhambe wena. Angihamba. Uyahamba. Ngihamba manje. Shesha uhambe. Angihamba. Khiphani ipokoseni. Ngihambe. Khiphani nalamakhehla. Khipha. Akabuyele emsibeni. Benimbekephi? Benimbekephi? Endaweni emnyama. Ikuphi le ndawo? Ikuphi le ndawo? Angiyazi. Khipheni lapha endaweni emnyama. Khiphe. Ngiyabonga. Shayela uJesu isandla. Lift up your voices.